Apa itu, geng? Jangan-jangan hantu. Ini bangunannya ini kayak bangunan. They were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Haisul Vlog, vlognya pemersatu para TKI seluruh Malaysia. Kalau mau nyeberang itu tekan ini dulu. Oke, let's go. Sepi, suasana sepi teman-teman. Kita akan jalan, itu keren. Tuh kan, ada orang ketawa-ketawa ngeliatin saya ke vlog teman-teman ya. Tuh kan keren kan? Di mana bang? Di Eropa kan, di Konoha, sebelah Konoha teman-teman ya. Itu ada orang-orang yang lagi latihan karate teman-teman. Itu latihan karate. Itu kepalanya solin. Kalau mau saya buka nanti solin saya kan. Anjay, sombong amat. Bang, abang keturunan Wong Pehong? Oh, bukan, keturunan Jet Li. Dan juga saat ini kepada teman-teman semua yang saat ini lagi yang lagi sakit, saya doakan semoga sakitnya diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan sakitnya sebagai penghapus dosa. Bang, abang kemana? Seperti biasa teman-teman ya. Teman-teman bisa lihat kan, dataran Merdeka. Itu ada bendera tertinggi di dunia. Saya teman-teman lihat bendera tertinggi dunia. Wah, ada air mancurnya teman-teman. Amazing. Itu ada turis dari Myanmar. Wah, ini orang dari mana ini? Kok rame-rame sekali ya kan? Gila ya, ini cuacanya di sini memang cukup epic teman-teman ya. Makanya saya senang di sini ya kan, di tempat-tempat ini memang cuacanya cukup epic dan cukup menarik ya kan? Banyak orang-orang juga di sini. Mungkin kita akan ke perpustakaan Kuala Lumpur. Nah, itu kan perpustakaan Kuala Lumpur. Ini ada orang lagi foto-foto, kita mau lewat foto-foto. Ada orang lagi ya. Si kak, tuh ada yang lagi foto-foto, lagi melanjutkan hidup ya kan. Emang di sini tempatnya memang epic namanya, karena nggak ada bosan-bosan juga nih. Kalau di sini kan memang nggak ada jenuh-jenuhnya gitu ya kan. Sebenarnya sih banyak ini di sini, emang banyak orang kita semua ya, orang Indonesia gitu. Memang banyak di sini, mereka destinasi mereka itu salah satunya ya jalan-jalan ke sini. Apa itu, geng? Jangan-jangan hantu. Ini bangunannya ini kayak bangunan ala Eropa gitu aja, bangunan hotel zaman dulu mungkin ya. Tapi epic ini tempatnya teman-teman. Saya mau ke sini tuh sebenarnya sih, saya kira kan ini kan udah mendekati hari kemerdekaannya Malaysia ya, 31 Agustus ya kan. Saya kira sudah ramai gitu, pasang-pasang bendera, pasang-pasang ini ya kan, nggak taunya belum ya kan, masih sepi. Saya kira sudah pasang-pasang bendera gitu ya. Ini apa di bawah? Sebetulnya di bawah ini jalan gitu ya. Kan keren, anjay. Bang, abang di sana-sana terus ngevlognya gimana bang? Kan sudah saya bilang sering di video saya teman-teman ya. Rumah saya itu, tempat tinggal saya itu dekat dari sini ya kan, Club. Kalau memang di sini memang nggak ada bosan-bosannya, nggak ada apa ya, nggak ada suntuknya gitu ya kan. Tuh ada CMB Bank itu udah pasang bendera CMB Bank Mobi, dan juga banyak lagi tempat ya. Kita ajak jalan-jalan ya. Ya mohon maaf ini videonya mungkin agak goyang-goyang ya teman-teman ya, karena kan tripod saya kemarin tripod murahan gitu, saya belinya cuman berapa ya, ini yang saya beli secara online juga, dan juga kemarin yang dikasih teman-teman juga itu goyang juga deh teman-teman ya, kayak mutar ke kiri mutar ke kanan gitu. Apalagi kalau kita ngevlog lagi jalan-jalan itu, wah dia goyang ke kiri goyang ke kanan teman-teman ya. Makanya kadang-kadang saya
Kalau pakai tangan juga kadang-kadang kan nggak ini juga ya kan, jangkauannya kan nggak luas teman-teman ya. Dan juga kepada teman-teman semua yang saat ini yang statusnya pendatang asing tanpa izin, pendatang haram, blacklist, tembak lorong yang sudah ada di Malaysia, silakan untuk ikut program rekalibrasi di tahun 2023 ini ya. Ngos-ngosan teman-teman. Dan juga saat ini saya mengingatkan kembali juga untuk teman-teman semua untuk jaga kesehatannya, jaga sholatnya, jaga ibadahnya, jelas ya. Apalagi sekarang ini cuaca kadang-kadang ya tidak menduga juga, kadang cuaca ini berubah-ubah terus ya teman-teman ya, karena tidak ini juga ya kan. Dan juga saya juga yang menyapa kepada teman-teman semua yang ada di Taiwan, TKI Hong Kong, TKI Brunei Darussalam, TKI Singapura, TKI Lebanon, TKI Oman, TKI Jeddah, TKI Mekah, TKI Korea, dan juga TKI seluruh dunia lainnya. Bang, abang nggak capek apa bang hari-hari ngonten, hari-hari jalan-jalan, emang nggak bosan apa? Lupakan, hilangkan rasa bosan dalam kehidupan kita teman-teman. Makanya di sini saya ajak teman-teman itu untuk jalan-jalan, biar bisa teman-teman itu bisa lihat seperti apa Malaysia, seperti apa, biar nggak bosan dan juga jenuh ya teman-teman ya. Itu di belakang saya itu ada perpustakaan Kuala Lumpur ya teman-teman ya. Itu masuknya gratis, silakan teman-teman datang ke sana untuk lihat program lagi. Untuk teman-teman untuk bisa-bisa di sana, perpustakaan sana itu bukunya cukup lengkap ya, dari zaman-zaman dahulu mungkin ya kan, itu buku-buku di sana cukup banyak. Silakan teman-teman yang hobi membaca ataupun ingin berkunjung ke sana, silakan teman-teman masuk ke sana, yaitu tempatnya perpustakaan Kuala Lumpur. Yaitu ada orang China, saudara nggak ramai sekali, ada orang Korea, ada orang ini kayak apa itu, Ling-Ling, saya lihatin ya tuh, kelihatan nggak? Itu yang baju putih kayak Ling-Ling film Jet Li itu, film Jet Li pula, film Jackie Chan, Andy Lau, pasti kan nggak, yang dia kayak terbang-terbang itu loh dalam gua-gua itu. Apa hubungannya ke sana bang? Enggak tahu. Tadi dia kan, saya kan kelihatan gitu ya kan, saya kan kelihatan orangnya gitu kan, ini apaan saya bilang ya kan, tahunya dia foto-foto juga. Itu ada KL Tower. Kayaknya kalau kita nih kalau ke jalan-jalan ke Putrajaya kali ya, nggak tahu ini kalau Putrajaya kemarin ongkosnya berapa ya, harus mungkin biaya ataupun ongkosnya juga harus agak besar juga ya teman-teman ya, nggak tahu juga saya, karena kan saya pernah sih dulu ke Putrajaya, tapi apa itu saya ke sana naik bis, bukan naik LRT sih. Emang ada bang LRT ke Putrajaya? Ada ke LRT Putrajaya dari Masjid Jami itu naik ke lantai atas, itu tujuan Putrajaya teman-teman ya. Jadi teman-teman jangan lupa kembali lagi dibantu untuk subscribe, like, and comment di bawah ya. Dan juga buat teman-teman saya dilihat. Dan juga mungkin itu saja video singkat dari saya. Kembali saya mengingatkan, tonton video saya sampai full, ikuti perjalanan saya selanjutnya. Wassalam, adios. Elon Musk masuk angin.